Ao imwain ae ti na waaki ao ai bon te bwanaa moa ni butimwaai nakoimi ni kabane kaain te taromauri i nanon tamaroan te Tabati aio. Ao n aran ara Uea Iesu are ti bane n onimakinna, ao kam na bane ni mauri. I nanon te tai aio, ao ai bon te bwanaa naba ni butimwaai nakoia ake ti aki kona n noriia, ma i nanon ara onimaki ao ara namakin bwa a boni mena naba i rarikira ao a raonira i nanon ara aua n ebo i nanon tamaroan te Tabati. Anne ara karaba are ti a koauaira bwa ti kaain te tai ngaia i nanon eboan te Atua are e a tia ni karika ara aonnaba ma kanoana ni kabane, baina ni kabane, ao ai ngaira are ti a Ai bon te bwanaa nakon ana toro te Uea, Pastor Naomi Boia. Ti a koaua neiei bwa e oki ni motirawa man teuana anne n eti te Ekaretia ni Kaitibong i Biribiri are e nang anaa iai ana beba Doctor Ron Tebaibara. Bwanaaia kaain te Ekaretia mai Korobu nakoim Pastor Naomi, ao ti rangi ni kakaitau ao ti neboa te Atua bwa e kona n anganira tamaroan te Tabati aei bwa ko na manga riki bwa te tia taekina ngkoe ana taeka te Atua nakoira ngaira aika ti taku, aika ti taka, aika ti taka. Ao ti aki nanououa bwa tera ae ko a tia ni katauraoia e na motira riki ni kaanira nakon ara Uea are ti bane n onimakinna ao ti kariaia i nanon te tai aei. Ko rangi ni butimwaeaki Pastor Naomi, Ara taromauri, bubutiia Tamneina bwa e na raoiroi i nanon te tai aei. Ao ti a bane ni kateteua i aon. Atuara te mwaaka. Ao ara Uea ngkoe. Ti kakaitau bwa ti neboiko i nanon tamaroan te ingabong n te Tabati aio. Ko a tia n raonira i nanon te wiiki ae bane, ao ti a roko i nanon te Tabati aio ni botaki nanon bwa ti na manga tauraoi nakon neboakin Atuara ae ko mwaaka. Ti bubutiia Tamneim ae mwaaka bwa e na mena iroura ao e na raonira i nanon ara aua n taromauri. raraoma i matan te Atua bwa ti kakoauaira bwa bon ti natin ngaira aika tiaki kororaoi nakon am kantaninga. Ma ti a kaitau te Atua bwa e a bwabwaki am tangira ao e nang am tangira. Ko teimatoa n teirakira, ko teimatoa n raonira. Butimwaeira ngkai ti roko iroum n arora ae ngkai. Karuoa tamneim ao mwaaka iroura ngaira aikai n tabane ma e moarara riki am borotaeki are e na riki bwa te tia taekina am taeka man am taeka. Ao aikai ara tataro te Atua, ti a kaaniko iroun Natim are Iesu. Amen. Aia, ao ti na anai Ao ti na anene ara moan anene n neboa arana n tamaroan te ingabong aio. E reke n te boki n anene ae nambwana 248. 248, ara moan anene. Ao e kangai taekan te moan rain: Tara Iesu, e aki bure, Tamau, karinna maiuna i nanou. 248, ara moan anene, ni kamoamoa ao n neboa aran ara Uea ae ti bane n roko n taromauria n ana Tabati aei. Ngaia, ti a bane n teirake. tia teimatoa n teitei, ao ti a bubutiia taan rikan bwa kam a waerake ibukin katabuan te karea. Aio ti na tataro ibukin ara karea ao ara kabwi, ti a bobaraaki tataro. Tamara are i karawa are ko tau mwin bwaai ni kabane. Ti kaaniko n te aoa aio ao ti karabwako ibukin teimatoan am akoi ao teimatoan am tangira ao am tararua i aora ni kabane. Ti karabwako ibukin te Tabati aei, ao ti karabwako ibukin kateimatoaakira inanon te wiki ae a bwanin aei. N te aoa aio Tamara, ao ti nang tauraoi ni kaoki nakoim ao n anga ara karea ao ara kabwi. Ti tataro Tamara bwa ko bia kakabwaiai karea ao kabwi aika a nang tauraoi ni butimwaeaki, bwa a bia riki bwa buokan karababaan am euangkerion i aon te aba. Raonira ao mena i rarikira inanon ara taromauri. Butimwaai nanora ao butimwaira bwa aikai ara kaaniko iroun Iesu Kristo are ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. I share nakoia n te tai arei te taeka ae biri. Ngaia te taeka ae biri. Te biri are ko na biri ngaia. N te taetae ni Biribin, ti rangi n ongoongo riki n tain te takakaro. Te taeka ae biri n te taetae ni Biribin, e taekinaki, e kangai taekana takbo. Ngaia, ao aio aia ni kanoan aia vocabulary kaain antai, ao bon kanoan aia vocab ae I pass n te taetae ni Biribin. Man te ingabong aei ao N na anganingkami teuana ami taeka ae e na raka riki nakoia kaain te ekaretia i antai. Ao te taeka aei, ngkana ko na bobwai i Biribin, ao ko na bae n ra, n titiraki boon te bwai. Ao n te taetae ni Kiribati ko na kanga ngkana ko na titiraki boona? Iraua boona? Ao anne te taeka ae rang okioki ikekei ngkana ti nako n te titoa ke tao n te makete. Titiraki, iraua boon aei, iraua boon aei? Ao ti a bon ongoongo naba te taeka ae kangai, magkano? Ngaia, magkano po? Ngkana ko nako n ana titoa i Ioawa ko kangai, magkano po? Ngkanne e ataia naba, iraua, tao te kabaraki, te beni biti. Ngaia, kanga te taeka iraua boona n te taetae ni Biribin? Magkano. Ngaia, magkano po? Ao anne ngkanne ami new word. N te ririki ae nako ao ti rang kukurei bwa mwaiti aika a roko i rarikira, Nei Tura, ao Tarataake, ao Nei Tetaake. A roko i rarikira ikekei ao ti rangi ni kukurei ni butimwaeia naakai ao ni kararauniia nakon taabo ni bobwai. Bwa ikekei ao a rangi ni mwaiti bwaai aika a rangi ni boraoi. Teuana te tabo ni bobwai, kanga te kaawa ae nang abwabwaki. Ao te naan building aika a rangi ni mwaiti, ngaira ti a bora naba n ara mall are i Bairiki arei. Ikekei teuana te tabo, ke tao teuana te kaawa are ti nako iai, a boni mwaiti naba te naan tabo ni bobwai, te naan mall aika bubura aei. Ao aran teuana te tabo ikekei ae nang ataaki, ke ae rangi ni kinaaki bwa te tabo ni bobwai. Te tabo aio arana te Victoria, ngaia. Aio teuana te tabo ni bobwai ae rangi ni boraoi bwaina. Tiaki ti ngaia anne, ma iai naba te mall ae nang, kanga a moanna riki ni bubura ke a moanna riki ni bobuaka bwaina. E kinaaki n arana ae Moa, ngaia te Victoria ao Moa. Ao n taabo aikai ao ko a bon ongoongo naba te taeka ae iraua boona, ngaia. E kanga ngkoa n taetae ni Biribin? Magkano po? Ao anne ami new word ae I taku bwa kam a raka riki nakoia kaain te ekaretia i antai. Ma n te ingabong aei ao ti na nora aron te kabobwai ae taekinaki n te Baibara. E taekinaki n te Baibara bwa iai te kabobwai ae kaboakin te koora ni koaua. N taai tabetai ao tao riki imwain te mare ke tao ngaira roronga ake ti kan kabooi aia mwamwa raora. Tabetai ao iai mwamwa aika a rangi ni boraoi. Iai naba mwamwa aika a rangi ni bobuaka. Ao n tabetai kinaakin te mwamwa ke tao te koora ae e koaua raoi, ae e aki fake. Ti kona n ataia bwa tao e bobuaka riki ke tao e toka riki boona nakon are e fake, ngaia. Ma n te ingabong aei ao ti na nora aron te kabobwai ae rangi ni kamimi. Imwain ae ti waaki, imwain ae ti nora aron te kabobwai ae kamimi n te Baibara, ao ti na tataro. Ti kaaniko riki Tamara n te aoa aio, ti butiko, kauki nanora ao kakabwaia am taeka ae ti nang tauraoi n ongoraeakinna. E bia riki bwa tibwangara ao kairakira i nanoni maiura ao kaaniakira riki ma ngkoe. Iroun Iesu Kristo, amen. Te kabobwai ae kamimi. Ngkana iai ami Baibara iroumi ao ti na kaukia nakon te boki ae Te Kaotioti. Te Kaotioti 3, 18. Te Kaotioti, te mwakoro ae 3, kibuna ae 18. Ngkana e reke iroumi ao ti na boti bwanaara ni warekia. Te Kaotioti 3:18, 1, 2. Ma ngaia ae I reireiko, bwa bwa ko na kaboa te koora ae irou, ae kaburoaki n te ai ni kaitiakaki, bwa ko aonga ni kaubwai. Ao ni kunnikai aika mainaina, bwa ko aonga ni kunnikainiko. Ao e aonga n aki kaotaki maamaan aki karabaam. Ao te kabira ni mata, bwa ko na kabiri matam, bwa ko aonga n noraba. Aio te kabuebwai ae kamimi. I nanon au tai ni wareware n te kibu aio, ao I nori bwaai aika tenua ae taekinaki n te kibu aei bwa a na kaboaki irouna, ke a na kaboaki iroun te Uea. E nora aia kanganga te Uea kaain te ekaretia i aon Raorikeia. N te boki ae te Kaotioti ao iai itiua ekaretia ae e koroboki te aba nakoia, teuana mai buakon ekaretia aikanne, te ekaretia ae Raorikeia. Ao te ekaretia ae Raorikeia iai ana kanganga ae e noria te Uea. Iai ana kanganga ae taonaki iai, ao te Uea e tuangnga, nako mai kabuebwai, kaboi irou bwaai aika tenua aikai. Te koora, te koora ae aki fake, te koora ae original. E na kaboaki naba irouna te kunnikai, te kunnikai ae mainaina. Ao te katenua, e na kaboaki irouna bwain te mata. Tera aia kanganga kaain te ekaretia i Raorikeia? E aera ngkai a kainnanoia bwa a na kaboi bwaai aikai mairouna? E aera ngkai a na kaboi bwaai aika tenua aikai mairoun te Uea? Ti na nora kinaakin te tabo ae Raorikeia. Ti ataia bwa n te boki ae te Kaotioti ao Ioane e kabureaki i Batemoti ngaia. Ao e roko irouna te mii, ao iai te naan rongorongo ae anganaki bwa e na taekinna ke e na tibwauaia nakoia ekaretia ake itiua. Ekaretia aika itiua aikai, ekaretia aika a rangi ni kakawaki. Tao n taai akekei ao akea te ekaretia ae te korobu ngaia. Ke tao arona bwa iai, ao e na boni bae naba n iai te koroboki nakon te ekaretia i Korobu. Ma ti kakoaua bwa bwaai ake a taekinaki n te Baibara a na riki naba bwa reireiara n te bong aio. N te tai aio ti na karekea reireiara mairoun man ana taeka te Uea nakoia kaain te ekaretia i aon Raorikeia. Raorikeia te tabo ae kinaaki bwa te aba ae kaubwai. Kanga e mena iai te tabo ni bangke are nanona bwa kaain te tabo aio a kaubwai. Tiaki ti te tabo ni bangke ke tao nnen te mwane, nnen te koora ke tao te tirewa. Ma te tabo aio e kinaaki naba bwa nnen te karao kunnikai, a rangi ni mwaiti kunnikai aika a nako mai aon Raorikeia. Ao te katenua, e kinaaki naba Raorikeia ibukin te bwainaoraki ae bwain te mata. Te kanganga irouia kaain te ekaretia i aon Raorikeia bwa irouia a kaubwai, ibukina bwa abaia aban te kaubwai, ibukina bwa abaia e mena iai te bangke. Aia kanganga kaain te ekaretia i Raorikeia, e taekinaki n te wareware ke ngkana ti nora te Kaotioti 3, ao e taekinaki bwa irouia naakai a kaubwai, ma ngaia a bon aki kaubwai. Ti na nora te kibu 17, ngaia te Kaotioti 3:17. E taku taekana te Kaotioti 3:17: Ngkai ko kangai, I kaubwai, ao a kabatiaaki au bwai, ao I aki itiiti n te bwai teuana. Anne aia taratara kaain Raorikeia i bon irouia. Irouia te koraki aikai, irouia bwa a kaubwai, ao a aki ti kaubwai, ma e taekinaki bwa e rikirake kaubwaia. E aki ti tiutiku n aron kaubwaia arei, ma e rikirake kaubwaia. Ao e taekinaki naba n te kibu aei bwa a aki itiiti n te bwai teuana, a aki kainnanoa te bwai teuana. Ao anne ngkanne aia kanganga kaain te ekaretia i Raorikeia. Irouia a kaubwai, ma ngaia e taekinaki ikai ngkana ti warekia rikaaki, bon te kibu naba 17. Ao ko aki ataiko bwa te aomata are e kai nanona ngkoe. Ao ko kananoanga, ao ko aki kaubwai, ao ko mataki, ao akea karabaam. Kaain te ekaretia i Raorikeia, irouia a kaubwai, irouia e bane akea kainnanoia, akea te bwai ae kona n iti irouia. Ma e te mwakoro n kibu n te tai aio bwa ngaia aomata aika a kananoanga, aomata ae e kai nanoia, a aki kaubwai, akea karabaia, ao a mataki. Anne aia kanganga kaain te ekaretia ae Raorikeia. Kaain te ekaretia aio, te tabo are e mena iai e kinaaki bwa te aba ni kaubwai. Ma ngaia ae a kataia bwa e ngae ngke te aba ni kaubwai ae a mena iai, e ngae ngke e mwaiti aia bwai, ma ngaia a aki ataia bwa anne boni kabwakaia. Ti kona ni kabotaua te tabo aio, iai aba tabeua i aoni Kiribati aika a rangi ni kinaaki n bwaai aika a kakaokoro ke a kaokoro iai kinaakiia. Tiaki ti Kiribati ma i aban tinaniku, kanga e rang aki ngkai te tabo ae Dubai, ngaia te tabo ae rangi ni kaubwai iaona. I aoni Kiribati, iai te tabo ae n aekakin tao teuana tao Marakei e rangi ni kinaaki bwa te tabo ae nang kangkang te bwabwai iai ngaia. Ao iai riki aba tabeua i aon Kiribati ae iai okoron kinaakiia. Ai aron naba te tabo ae Raorikeia, iai naba okoron kinaakina. Aorakin te tabo aio, ke kinaakin te tabo aio i bon irouia, a taku bwa a kaubwai ma kinaakina iroun te Atua. Taraakina iroun te Atua e rangi ni kaokoro. Ti na nora riki te wareware, ti na reita rikaaki riki ara wareware n te tai aio. Te kibu 15, ti na mai eta e taku, I atai am mwakuri, bwa ko aki mariri, ao ko aki bue. Ko bia mariri ke ni bue. Ao ngkai ko ang teutana, ao ko aki mariri, ao ko aki bue naba, ao N na mumutaiko mai wiu. Aio tarakin te ekaretia aio iroun te Atua. Te ekaretia ae kan mumuta. Te ekaretia ae e aoraki. Te ekaretia ae kainnanoia bwa e na decide bwa e nga te tabo ae e na tei iai. E na tei ibukin te Atua ke e na aki tei ibukin te Atua. Te aoraki ae te ang, I taku bwa ti boni bane n ata te aoraki ae te ang. Te ang kanga e mena mai nuka ngaia. Iai te kabuebue are nanona te taokita e bon ataia, ngke ko kabuebue, aio te bwai ni kabuebue. Ao iai are mariri are nanona bon akea. Ma te koraki aikai ae taekinaki n te wareware a mena i nuka. Are nanona bwa maiuia n onimaki, maiuia n reitaki ma Atuaia, nakonakoia i nanon te onimaki. E aki raoi mena n ana side te Atua ke tao n ana side te aonnaba. Te koraki aikai teuana waeia n te aonnaba, ao teuana waeia i nanon ana kantaninga ke tao i nanon ana ekaretia te Atua. Ao te aoraki aio e kabwarabwaraki n te wareware bwa te aoraki ae kan mumuta. Te aoraki ae e karika aorakin te Atua. Te aoraki ae e aki riai ke e kan maira i matan te Atua. Au kantaninga bwa ngaira kaain te ekaretia i Korobu, ti na taraira ao ti na norira, ti na tirotiroi aron ara waaki bwa aekakira ngaira i matan te Atua. Aorakiia kaain te ekaretia i Raorikeia, a aki kabuebue, a aki mariri, ma a ang. Ao te aoraki anne e karika aorakin te Atua. Ma te good news, te good news ikai, ke te rongorongo ae kakukurei, bwa te aoraki aei iai tokina. N te boki ae te Kaotioti, ao te naan koroboki nakon te naan ekaretia ake itiua. E kaotaki aia kanganga ekaretia aikai. E aki ti kaotaki aia kanganga, ma e kaotaki naba aron katokan aia kanganga. N taai tabetai ao ngaira kaaro, ke tao ngaira taani kairiri. N taai tabetai ti ti babaura, ti ti kaota ana kanganga te aomata. Ma ti aki kaota aroni kawaina n oki rikaaki, ke ni kaota aron manga kaetan kawaina are e na manga ira te kawai ae eti. Te good news ikai, kaain te ekaretia ae iraorieia. E ngae ngke a aranaki bwa te ekaretia ae kaoraka te Atua. E ngae ngke a taraaki bwa te ekaretia ae kan mumuta. Te Atua e anganiia naba bwain aorakian aia kanganga. Ao bwain aorakian aia kanganga anne e reke n te kibu ae 18 rikaaki nakon 20. E taku taekana, ma ngaia ae I reireiko, aio te kibu 18, bwa ko na kabooa te koora ae irou. Kaain te ekaretia iraorikeia, irouia a kaubwai. Ma ngaia te kaubwai are irouia arei, e aki original ke tao e fake, te kaubwai ae e kai bane. Ikai a tuangaki bwa a na kabooa te koora ae irou. Iraua boon te koora anne? E kanga ngkoa te taetae arei are iraua boona? Kam uringa ke kam a mwaninga ami new word? Kanga ngkoa iraua boona? Akbo, ngaia e taku, akbo. Ngaia makano bo, ngaia kanga makano. Ti notice bwa n aia taetae kaain te tabo arei, e a bon iriri naba bo. Ngaia, aekakin ngkana ko na era, ngkana ko na kaira bo, ko na era bo, N na nako ikai bo, ngaia a bon kairira naba te taeka ae bo. Ao titirakinia, e aera ngkai e bon iriri naba te taeka ae bo? A taku, te taeka ae bo, kanga te taeka ae, kanga te taeka n ra, kanga ko respect, kanga te taeka ni karinerine. Ngaia are ngkana ko titiraki iraua boona, kanga makano bo, ngaia. Ma iraua boon aia bwainaoraki kaain te ekaretia i aon Raorikeia? E taku, kam na kabooa te koora mairou, ae te koora ae aki kewe, te koora ae aki fake, te koora ae e kaburoaki ni kaitiakaki. Ao tiaki ti anne, kam na kabooa naba te kunnikai irou ae mainaina, bwa e na karabaaki aki karabaami ke tao bebekanimi. Ao tiaki ti ngaia naba anne, ma kam na kabooa naba bwain te mata, bwain aorakian te mata. Bwa e ngae ngke kam taku bwa e raoiroi ami taratara, ma ngaia kam mataki. Ti na kanga ni kabooa, ke a na kanga ni ekaretia aio, a na kanga ni kabooi baikai iroun te Uea? N te wareware ao e oti n te kibu 19, ti na wareka 19. Ti na noria bwa tera reitan te rongorongo aei ae e tuangaki kaain te ekaretia i Raorikeia. 19 e taku, akana I tangiriia ao I boaia taereia n reireia. Ma ngaia ae ko na kakorakorako ao raira nanom. Ko na kakorakorako ao raira nanom. Aio bwainaorakian aia kanganga kaain te ekaretia i Raorikeia. Aio bwainaorakian aorakin te ekaretia i Raorikeia. A na kakorakoraia, ao are teuana a na aera? A na raira nanoia. E aera ngkai te ekaretia i Raorikeia, e aera ngkai e tuangaki bwa a na kakorakoraia? E aera ngkai e tuangaki bwa a na raira nanoia? Ti kona ni kangai, tiaki te ekaretia i Raorikeia te ekaretia ae nang kakawaki iroun te Uea. Tiaki te ekaretia aio e mena naba i buakon te naan bwae ke tao te naan candle are e mena i nanoni bain te Uea. Ngkana ti nora te Kaotioti, te Kaotioti 1 kibuna 20. Ti na wareka ara wareware aio, te Kaotioti 1:20. 1 kibuna 20, e taku taekana bwa ngkana e reke iroumi, teuana, uoua. Bwa aio nanon te baere e raba, Are aron itoi ake itiua ake ko nori i nanoni baiu ae atai, ao bae ake koora ake itiua. Itoi ake itiua bon aia anera ekaretia ake itiua. Ao baae ake itiua bon ekaretia ake itiua. E aera te ekaretia ae i Raorikeia? E aera iai ana kanganga? Tiaki te ekaretia ae tararuaaki raoi iroun te Uea. Tiaki te ekaretia ae rangi ni kakawaki, ae e mena naba i nanoni bain te Uea ai aron ekaretia ae taekinaki na kakaorakoraki. E aera ngkai e tuangaki? Bwa e na raira nanona. N taai tabetai ao ti kona n taku bwa ti a mena i nanon te ekaretia ni koaua. N taai tabetai ao ti kona n taku bwa ti a mena, ara onimaki e rangi n tamaroa, akea waewaeara. Ma e aera ngaia ti kainnanoia naba bwa ti na kakorakoraki ao ti na raira nanora? E koaua ae i nanoni maiura ni kekeiaki, i nanoni maiura n onimaki, ao ti noria bwa e ngae ngke ti mena i nanon te waaki, ma ngaia waera are teuana e mena n te aonnaba. E ngae ngke ti mena i nanon ana waaki te ekaretia, e ngae ngke ti taku bwa ti rangi ni korakora, ma ngaia ti a kataia bwa ngaia ti a ang naba n ai aroia kaain te ekaretia i Raorikeia. I oti n te kibu ae 20, Te Kaotioti 3, kibuna ae 20. Bwa ngaia kaain te ekaretia i Raorikeia, e aki mena Iesu i nanoni maiuia. Aio raoi boton te kanganga. E aki mena Iesu i nanoni maiuia, ma e a mena i tinaniku. A waaki i nanon te ekaretia te koraki aikai. A irira aron te waaki, a kakaonimaki, ma ngaia Iesu e aki mena i nanoia. E a mena i tinaniku. Ao e oti n te kibu ae 20, bwa ngkana arona bwa a kan raira nanoia, ngkana arona bwa a kan kakorakoraia, ao a na butimwaea ana kareberebe Iesu i mataniwin nanoia. Ti na wareka Te Kaotioti 3, kibuna ae 20. Te Kaotioti 3:20. Teuana, uoua. Norai, I tei i rarikin te mataroa ao I karebereberebe. Ngkana e ongo bwanaau temanna, ao ngkana e kauka te mataroa, ao N na nakoina, ao N na amwarake ma ngaia, ao ngaia ma ngai. E tei te Uea i rarikin te mataroa. Aia kanganga kaain te ekaretia i Raorikeia. A aki kabuebue, a aki mariri, ma a ang, te bwai ae a kainnanoia, a kainnanoa Iesu i nanoni maiuia. E ngae ngke a taku bwa akea aia kanganga, e ngae ngke a taku bwa a aki itiiti, te koraki aikai a kainnanoa Iesu i nanoni maiuia. A kainnanoia bwa a na karinna i nanon maiuia. Tera reireiara ae ti kona n reireia, ae ti kona ni karekea man rongorongon te ekaretia i Raorikeia? Ngaira kaain te ekaretia i aon Korobu, ke ngaira ake ti ongora, ngaira aika ti ongora n te rongorongo n te ingabong aei. Tera reireiara ae ti kona ni karekea man rongorongon te ekaretia ae i Raorikeia? Kamuara n ami taratara. Tera te imwi ibukin ami onimaki? Ao te imwi anne, ti tabo ma aron ana taratara te Atua? Iai Iesu i nanoni maiura, i nanon ara onimaki? E taekinaki n te wareware bwa Iesu e atai nanora, e kinaira ao e atai ara mwakuri nako. Ngkana arona bwa e aki ataia te mitinare, ngkana arona bwa e aki ataia unimwanen te ekaretia, ngkana arona bwa tao e aki ataia raoraom ke tao kaain rarikim, anuam ke aroarom ae ko karaoia, ti na uringa n te ingabong aei bwa te Atua e ataira ngaira n tabemanira nako. E atai ara waaki, e atai ara waaki aika ti kakaraoi. Ao ti na kaungai nanora te wareware ao e taekinaki bwa ti na kakorakoraira, ti na rairi nanora bwa ngkana ti kan riki, ke ngkana e kan reke iroura katokan aorakira, ke katokan te mamaara ae mena iroura, e taekinaki bwa e rangi n aki kanganga, e aki bobuaka, akea te formula ae ko na iria, akea tao step 1 ko na nako moa ikai, imwina ko manga nako ikai. E rangi n aki kanganga aron katokan te aoraki aei. Ai aron aorakiia, ke ai aron aia kanganga kaain Raorikeia, te bwai ae ti na karaoia ngaira kaain te ekaretia, ngaira aika ti ongora n te ingabong aei. Te bwai ae ti na karaoia, ti na karina Iesu i nanora. Ti na irira are e kantaningaia Iesu ibukin maiura. E wirikiriki ao e teimatoa n tuangira te kawai ae eti. E teimatoa ni kairira nakon te kawai ae tamaroa, nakon te kawai ae tangiria bwa ti na iria. E nakon temanna ma temanna. Ti kona ni kangai, I a tataninga moa tamau. Ke tao I a tataninga moa buu. Ke tataningaia moa natiu aikai, ao imwina ti a tibwa nako, ti a tibwa ira nanon te Uea. Te kaunganano n te ingabong aei bwa e nakon temanna ma temanna. N te wareware are n te kibu 20 e taku, ngkana e ongo bwanaau temanna. E aki kangai, ngkana e ongo bwanaau kaain te ekaretia are i Raorikeia. E aki kangai bwa ngkana a ongo bwanaau naakai. E taekinaki ikai, ngkana e ongo bwanaau temanna. Are nanona bwa te kakao aio ke tao te wewete aio e nakon temanna ma temanna. Kam na aki karika, kam na aki, ke ti na aki kangai bwa ti na tataninga temanna ke tao antai bwa ngaia anne ae na kairira. Te wewete aio e nakon temanna ma temanna. Teuana te katoto ae I kona ni kateia nakoira n te ingabong aei. Ngkana e nang roko n te ririki ae boou ao ti a kaman katauraoi ara iango ae ti na karaoi. Ngai N na karaoa aei ao aei. Taai tabetai ao buu arei e kangai, ko nang riai ni katirim. Ao ngai I taku, I tataningaiko, ko katirim ao I a katirim naba. Ma aio e rangi ni kaokoro. Te wewete aio ke te kakaewenako aio e nakon temanna ma temanna. Kaain te ekaretia, ti na teirake ao ti na kakorakoraira. Ti na okira Atuara, ti na raira nanora man te bwai are ti karaoia. Ti na raira kawaira man te kawai are e aki eti, te kawai are e aki tau nakon te Uea. Akea kangangana, e aki bobuaka, akea te kawai ae rangi ni kanganga ae ko na toua moa. Ko na ti karina Iesu i nanoni maium. E karebereberebe i mataniwin nanora n te bong ae koraki. Te bwai ae ti na karaoia, ti na karinna. Ao e taku, ngkana e ongo bwanaau temanna, ao ngkana e kauka te mataroa, ao N na nakoina, ao N na amwarake ma ngaia, ao ngaia ma ngai. Aio te good news nakoira kaain te ekaretia, ao ngaira ake ti a ongora. Ara kanganga ake ti mena iai, mamaarara are ti mena i nanona. Baikara bwaai ake a tinewangaira i nanon ara onimaki, are a karikira iai bwa ti nang ang, ti nang riki ngaira bwa te naan kaoraki i matan te Uea. Ara kanganga aikai akea angaia iroun te Uea, ti na ti karina Iesu i nanoni maiura. E na bati ni kakabwaiaaki ana taeka te Uea. Ao au kantaninga bwa te rongorongo aei e na buokira ni kakorakoraira, e na buokira ni karikira ngaira bwa kaain te ekaretia ae aki kaoraki i matan te Uea, ma te ekaretia ae marurung, te ekaretia ae kona n tei i aon waena, te ekaretia ae kakukureia te Atua. man te tabo are kam tekateka iai, ao ti a bane n atonga amen nakon te tibwanga are ti a tia n anganaki n te tawanou n Tabati aio. Ao ni kabane mwin te maiuia nako web. Amen. Ao ti na kaeka tibwangara ao mairoun ana toro te Uea. Ao I a butiia ngkanne te botaki n anene bwa a kerake nako mai ikai bwa a anene naba ibukin kaekaan te tibwanga are ti a tia n anganaki iroun ana toro te Uea n tamaroan te Tabati aio. Ao kam a taiaoka naba ni kerake nako moa ikai. Ainira n te tataro, ti a bwabarang n tataro. Ti karabwako ao ti kaitau ibukin am tangira ae teimatoa i aora. Ko kairirira ao ko karokoira n te tai aio, ko aki kitanira ao ko aki kaaki baim mairoura. Aio ngaira Tamara, ti kan kaboua riki ara onimaki nakoim, ti kan kakorakoraki, ti kan rairi nanora, ao ti kan iririko nakon are ko kantaningaia. Ko bati n rabwa ibukin kabwarakin ara bure, ao aikai ngaira kaboou maiura i nanon am Tabati aei. Kabwaraira Tamara i nanon am rau ao mena i rarikira, bwa ti a kaaniko iroun Iesu Kristo, ngaia are ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Kaain te ekaretia, ti a bane n waerake nakon ara te mwaneaba bwa ti na katawanou ma ara tia kabwarabwara n te Tabati aio. Ti a bane ni kaitibo n te mwaneaba ikekei.